Sivuselelwa nezazele besikade sifile, sivuselelwa emoyeni egameni likaYesu. Silapha ke nasekuseni, sizacela ke sithathe iBhayibhile, ndingatyanga xesha, sithathe iBhayibhile sityhile kwincwadi yeNdumiso chapter number 51. Sawufunda kuverse number 2 nakuverse 4 nakuverse number 10 and 11. Ikhaya Kolihle, igama lakho lihle, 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 igama lakho, igama lakho, igama lakho, Igama lakho lihle, Jesu, Jesu. Igama lakho, Igama lakho lihle, igama lakho, Igama lakho lihle, igama lakho, Igama lakho lihle, Jesu, Jesu. Ndizawucela ke ufundelwa, ndiqale ndifundele kule Bhayibhile undikhoyo, ndifundele nakwizibhalo ezingcwele. Sawufunda uverse number 2 noverse number 4 noverse number 10 noverse number 11 ngegama likaYesu. Sawufumana izwi lenkosi kwincwadi yeNdumiso chapter 51. Sawufunda uverse 2 no verse 4 no verse 10 no verse 11. Ihloko sithi umthandazo wokuzohlwaya. Verse number 2. Ndihlambe ndahlukane nabo bonke ububi, ndenze ndibe nyulu ndingabi nasono. Verse 4. Eyona ngcambu yesono sam kukuba ndone wena kanye, ndenze into ekuhlazisayo, ngoko ke undigwebe ngakhona, isigwebo sakho sifanelekile. Verse 10. Ewe Thixo, inhliziyo yami yidale ngokusha ibe nyulu, uhlaziye umoya wami ndikhaliphe. Verse 11. Musa ukundigxotha, Nkosi yami, ungawuthathi umoya wakho kum. Jesus, cela ufundele nakwizibhalo ezingcwele ngegama. Inhlokondaba umthandazo womoni ozohlwayayo ecela ukuxolelwa. Verse 2. Ndixovule kunene busuke ubugwenxa bam, undihlambulule esonweni sam. Verse 4. Ndonile kuwe, kuwe wedwa, ndenza okubi emehlweni akho, ukuze ube lilungisa ekuthetheni kwakho, ucace ekugwebeni kwakho. Verse 10. Dala phakathi kwam, Thixo, inhliziyo ehlambulukileyo, uhlaziye umoya oqinisekileyo phakathi kwam. Verse 11. Musa ukundilahla ebusweni bakho, umoya wakho oyingcwele ungamsusi kum. Uthandaze Yesu. Baba, lizwi lakho linamandla, liphilile, linguwe Nkosi. Ekuseni njena, Thixo wethu onamandla onke, thetha ngalo Nkosi izwi lakho, thetha ngalo uNkulunkulu onamandla onke Nkosi, malidala Nkosi ngaphakathi enhlizweni zethu egameni nasegazini lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya, haleluya, ayibo, amen. Sifumana ke lamazwi ekuseni njena egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Lona uthetha lamazwi nguDavide, uwathetha ewathetha kuThixo, ewathetha. Ezohlwaya ezimisa phambi kukaNkulunkulu. Apha uDavide uyabubona ububi bakhe abenzileyo. Haleluya! Uthi isono sam. Haleluya! Uthi kanye kanye eyona ngcambu yesono sam ndone kanye wena Thixo. Haleluya! So eyona nto endisikelelayo kule vesi yindaba yoba ngabana noba ngabana uDavide wayengumkhonzi kaThixo, kodwa ngoku uyazibona into yoba ngabana noba ngabana ngumkhonzi kaThixo ikhona into emenze ikonekshini yakhe yeqhawuka noThixo. Ngoku kule ndawo ubuyisela ikonekshini yakhe noThixo, ngoba magama nokumzalwana ohamba ungekho connected noThixo, hayi Nkosi yami, noma ngabani ungaphupha kulo mhlaba angeke wahlangana nayo Thixo, ngoba ikonekshini lena ayisekho. Haleluya! Eyona ndawo endisekelelayo othi ke ngokwapho Davide othi dala Thixo, idala intliziyo yami ibe nyulu, idale kabutsha nabagabana ndoneka kangakanani, kodwa Thixo dala kabutsha intliziyo yami uyihlambe ibe nyulu. Haleluya! Njengoba silapha kule conference okanye kule movement, injongo yayo kukubuyisela ibandla elilahlekileyo. Haleluya! Njengoba ulapha noma ngabana ukhonza kwephi imfama, haleluya, ukulahleka kwebandla okanye ukuqhekeka komzimba kaThixo, nawe uyingxenye, haleluya, yokulahleka kwayo. Amen. So namhlanje silapha sizomcela uThixo noba ngabana kwenzeka ntoni, noba ngabana kuye kwahlukana ibandla lakho Thixo, kodwa silaphilana sizozama into ngabana ibandla lakho malibuyele kwiposition yayo, ngoba ukumka kwebandla likaThixo likhomekeke kwalapha kuthi. Haleluya! Magabana uthe ukumzalwana wagaqaleka esonweni, haleluya, kuseka kwabana uphuma emzimbeni kaYesu, haleluya, kodwa le movement izobuyisela lona ibandla likaThixo. Haleluya! Lwabagabana lelemka ngesono lengathi sibonakala ingathi sincane, kodwa sizothetheko dala inhliziyo entsha. Uthi nakwabo kulaa ndawo uDavide, umoya wakho oyingcwele ungawususi kum. Haleluya! Kusobuyiselwa kanye kumoya oyingcwele, ngoba magabana ibandla liyapha linganaye umoya oyingcwele, amandla kamoya oyingcwele awekho. Haleluya! Ukuze kube khona amandla kamoya oyingcwele kufuneka kuqala yena umoya oyingcwele abe khona ngaphakathi, akwasele gabagabana amandla kamoya oyingcwele. Yena uMoya Oyingcwele akabikho. Haleluya, haleluya. Kwalixesha kudingeka ibandla elizohamba nomoya kunye namandla kaMoya Oyingcwele. Lithi iBhayibhile, labo abanqulayo uThixo mabanqule ngenyaniso nangomoya. Ngaphandle kwenyaniso nayo moya akukho ukunqula Thixo. Thixo ngenyaniso kunye naye umoya. Cela nje ufundela nje incwadi Leviticus chapter number 6 verse number 13. Hallelujah. Moyigcwele ungamke kubi, moyigcwele hlala kubi. Nabagabana le conference seliphela namhlanje, kodwa Moya Oyingcwele ekuhambeni kwami kulo nyaka ka-2026, haleluya, ungemuke kubi, hlala kungaphakathi. Haleluya, haleluya. Ave sibonga yena uJehova ngale conference. Haleluya. Etabakabana masixwayiswe into zasezulwini, siyaphi siphume siyosebenza sigcwele amandla kaMoya Oyingcwele. Haleluya. Ngoba umsebenzi kaNkulunkulu usetyenzwa ngokukaMoya Oyingcwele. Cela ufunde. Ncwadi yeLeviticus chapter 6 verse number 13. Umlilo wohlala usitsha esibingelelweni ungacimi. Lethi iBhayibhile kule ndawo, umlilo mawuya uhlala uvutha esibingelelweni ungacimi. Haleluya. Le movement lena ezohlaziya umlilo. Haleluya. Nayo lapho siyifunayo ingabagaba nomlilo kaNkulunkulu mawuvuthe esibingelelweni nabantwana esibaneni, kodwa yena nto efunekayo umlilo mawuvuthe esibingelelweni. Haleluya. Ngoba yonceda into abantwana sigcwale, kodwa umlilo ube ungekho esibingelelweni. Haleluya. Leyo lapha kwexesha sibona into abantwana kuhlabelela nangaphambili, abantu bemele bengamahlazo, babe bemele kwiqonga likaNkulunkulu. Haleluya. Eyona nto efunekayo ngumlilo nophamileyo kule ndawo. Haleluya. Umlilo kaNkulunkulu umbheko njele. Haleluya. Ayikwazeka intabakabana makungamayenyukazi epulpiti kaNkulunkulu, amandla omlilo ngawona sokholo yenyukazi, amandla omlilo ngawona sokholo lesibili, amandla omlilo ngawona sasose sono eqongeni likaNkulunkulu. Futhi umlilo, futhi umlilo, funa wona mlilo. Ayikho enye into esiyifunayo, asinandaba nenye into, kodwa umlilo mawuvuthe wesibingelelo. Cela ukufundela ivesi engasentla kuloo ndawo. Verse number 12. Ke umlilo ophezu kwesibingelelo mawuhlale usitsha kuso ungacimi. Umbingeleli abase ikuni phezu kwawo. Lithi iBhayibhile umbingeleli makabase kabasomlilo. Haleluya. Imihla ngemihla sifuna umlilo. Siyawubasa. Haleluya. Lihlale khona kaNkulunkulu. Lifunda. Akekho semazulwini. Ehle. Uyabona iqoqa lakhe. Likhwela amahla omlilo. Ukhona libasayo. Ukhona likhweselayo. Umbikeleli. Awanyele kuJehova. Ayumbikeleli. Awaphe wathatha isihlahla lwahoko. Wadalawa. Wafela enyangweni. Lawa. Wafela ezulwini. Makawase. Lamlilo. Cela sime ngenyawo. Bese kuphela kwale conference eyona nto none yaphela kodwa lo mlilo mawufunde masebe sipheka amakhala nje abomlilo efutha sitshona Eastern Cape wathi umlilo uyavutha sitshona eGauteng umlilo uyavutha sitshona eMpumalanga umlilo uyavutha. Falibandla thandaza. My God, Moya Ngcwele, Moya Ngcwele, Moya Ngcwele, Moya Ngcwele, ekuseni njana sesamasa umlilo wakho.